Impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI ay mga dugang oras na kunyan, eksaktong alas 9 nin pagkaga. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa pagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga dugang sa dalang pumahaloy, ang programang Bicol Connection. Paprahanap ko sa OBS yan pala sa ibong. Good morning, kira. Isang kapos na nag-aantapay ko niyan. Digdi sa programa ini po ang programang Bicol Connection. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection, Bicol Connection. Boy na batog ang welcome kiraray, digdi po sa tuyang programa. Kumusta po mga parantabay niya to sa probinsya nin Camarines Sur, lalo na po digdi sa Rinconada area. Maray na pagkaaga po sa Inugabos. Abot po kitang 11 o'clock mga tungang nin pagkaaga. Siyempre, yaon po ang pag-urulay-ulay niya to kan mga napapano na issue, mga bareta. Asin, siyempre, mga report, salit sa ito yung mga pag-iriba. Kaya welcome po digdi sa programa. Kaibanan ko sa technical side si Engineer Chaboy na Obra. Kompleto po ang grupo, ang RPN DCKI family. Tango niya na aldaw magkakaigwa kami nin general meeting. Yaon si karundang ati Glenda Capalos Biares. Yaon si Cheng si at 60. And of course, yaon digdi si Manay Sali. Hello Manay Sali. A long time no look. Si Bert Cabrillas mga tugang dyan sa technical department. Sa information palan. And si Tony Saison. Duman po sa duman sa transmitter side. Ako po sa indong amigo sa radyo. Ini po si JB June Verde Floor. Nagpapaabot sa indo ni good morning. Welcome po digdi sa tuyang programa ngunyan po nga pagkaaga. Okay, halat daw muna kuyan. It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Nasa programa pa kita. Remember me, Otoy Bibo. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Igwa kayang kuyan sa tuya. Igwang nag-message sa kuya na mag-apod ako kundi pasensya na nasa log kita ka na programa. Lahat ay indak sumasabay.
Welcome po giraray mga tugang rigdi po sa tuyang programa. And ramon tada muna ang magiging kamugtakan kan panahon ngunyan pong pet sa 20 kan na bulan na July. Sumayaw, galing kong gumalaw. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa mga tugang. Aber daw tibad okay yan sa tuyang mga pagriba si Patrick Del Mondo. Aramon tadaw kung ano ang magiging kamugtakan kan panahon ngunyan. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating latest weather update kaugnay sa magiging lagay ng panahon ngayong araw at sa mga susunod pa at dito sa binabantayan natin na low pressure area. Ngayong umaga, huling namataan yung binabantayan natin na low pressure area sa layong 715 kilometers sa may silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Itong nasabing low pressure area sa susunod na 24 to 48 hours ay may tsansa pa rin na mabuo bilang isang bagyo at kapag naging bagyo ito ay tatawagin natin na si Tropical Depression Egay. At sa ngayong umaga, nakikita natin sa ating satellite image na karamihan ng mga kaulapan dito sa may bahagi ng Mindanao, sa may silangang bahagi ng Mindanao na nakapalibot dito sa low pressure area, ay nag-dissipate na at nagkakaroon na ng unti-unting mas magandang sirkulasyon itong binabantayan natin na low pressure area. Kaya naman sa mga susunod na mga oras, unti-unting tataas yung tsansa nitong low pressure area na ito na maging isang bagyo, especially hanggang bukas. Samantalang regarding naman sa magiging track nitong low pressure area na ito o yung sama ng panahon natin binabantayan, sa ngayon ay mataas pa rin yung uncertainty sa magiging track nitong low pressure area na ito. Ngunit sa buwan ng Hulyo or sa buwan ng July, inaasahan natin na yung mga bagyo o yung mga sama ng panahon na pumapasok sa ating Philippine Area of Responsibility, usually nagla-landfall po ito sa may northern or central Luzon and may chance rin po na mag-recurve papunta sa may Japan area bago pa tumama sa ating kalupaan. Kaya naman sa ngayon, ito yung nakikita natin na possibilities regarding sa magiging track nitong low pressure area o yung sama ng panahon na ating babantayan. At para naman sa magiging lagay ng panahon dito sa Kalakhang Luzon ngayong araw, inaasahan natin na magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Romblon, sa may Marinduque, gayon din sa may Masbate at sa may Sorsogon. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa pa rin ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially sa hapon at sa gabi dulot yan ng mga localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila at sa may Tuguegarao nasa 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa may Lawag nasa 24 to 33 degrees Celsius. Baguio City 18 to 25. Sa may Tagaytay 22 to 31. Legazpi 24 to 30. Sa may Puerto Princesa 24 to 32 degrees Celsius. At sa may Kalayaan Islands naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao ngayong maghapon, inaasahan natin na sa buong Visayas, gayon din sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental at sa may Agusan del Norte, Surigao del Norte at sa may Dinagat Islands, ay inaasahan natin na ngayong araw magiging maulap pa rin yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng epekto ng low pressure area. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa lamang ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na mas papadalisin pa nitong trough nitong low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa may Iloilo nasa 25 to 29 degrees Celsius, sa may Metro Cebu 24 to 29, Tacloban 25 to 28, sa may Cagayan de Oro 24 to 30, sa may Zamboanga City 23 to 33 at sa may Davao City naman 24 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon ay wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pa rin makakapalaot yung ating mga kababayang mga isda at may maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang sa mga papalaot dito sa may silang baybayin ng Visayas at ng Mindanao, kung saan maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa matataas ng mga pag-alon, dulot yan nitong low pressure area. At para naman sa magiging lagay ng panahon, simula bukas hanggang sa buong weekends, inaasahan natin na bukas magpapatuloy pa rin yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may bahagi ng Visayas, kasama na dyan yung Metro Cebu. Samantalang sa mga susunod pang mga araw, ay inaasahan natin by Saturday, unti-unti magiging aliwalas sa panahon, bagamat maaari pong umiral itong hanging habagat
sa may kanlurang bahagi naman ng Southern Luzon at sa may Western Visayas, particularly sa may bahagi ng Palawan at sa may Western Visayas area. Gayun din hanggang sa linggo, inaasahan natin na possible din po na umiral itong hanging habagat sa may kanlurang bahagi ng Luzon at yung low pressure area naman ang magpapaulan sa may bahagi ng Bicol Region at sa ilang bahagi ng Eastern Visayas. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio City ay 17 to 25, sa may Legazpi ang agwat ng temperatura ay nasa 24 to 31 degrees Celsius, sa may Metro Cebu ang agwat ng temperatura 25 to 31 degrees Celsius at sa may Metro Davao naman 25 to 33 degrees Celsius. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw. Okay, thank you very much kay Patrick. Ayan, Patrick Del Mundo. Ang weather specialist mga dugang ka na pag-asa. Dinara po yan kasubago pong mga alas 4 nin amay na pagkaga. Naglawas alas 5 nin pagkaga mga tugang. Kaya valid pa po yan, abot ng alas 10 ngunyan pong pagkauto. So ayan po na pinaka latest development kan bagyong si ubakong kan low pressure asin kuno ni po magibong bagyo apo doon sa pangaran na Egay. Mga hobin nang ngunyan ng mga weather specialist. Bibong-bibo gumalaw. Good morning, giraray po sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Kumusta na lang po kamo dyan, digdi sa sabi nga ni kan pag-asa. Ang low pressure nasa 650 km east-northeast of Binatuan, Surigao del Sur mga tugang. Mga 715 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte. 960 kilometers southeast of Legazpi City. Iguanin coordinates na 10.1 degrees north, 132.0 degrees east po mga tugang. Kaya ayan medyo may kalat-kalat na paguran, pagkitkilat, pagdaguldol. Makaka-experience kita mga tugang kabali po na Bicol Region. Minsan mainit. Minsan biglang nauran mga tugang. Kasod mga ni araw kayo na oras pag programa ko. Maray pa so oras pag luwas ko. Naguran pala niya ako. Normal na po yan mga tugang. Digdi sa tuya. Huli nga ni kan binabantayan na low pressure area kan DOST pag-asa mga tugang. Sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Oy, dyan pala sa probinsya Canal daw, ngunya na dyan sa probinsya Canalbay mga tugang, ngunya na pet sa 20 kan bulan na Hunyo mga tugang. Pero may mga magiging bisita ngunya ng mga evacuees, lalo na po dyan sa may party kan Ginubatan Albay mga tugang. Tagaro mabisita ngunyan dyan sa Mauraro Evacuation Center sa Ginubatan. Anaki ni President Bongbong Marcos, si Congressman Sandro Marcos mga tugang, pati si Senador Francis Tolentino. So ayan po magayon na bareta po yan sa mga taga dyan sa may party kan Ginubatan Albay. Tayo gwapo nin mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, lalo na sa lado kan Congress na mabisita dyan po sa evacuation center sa Ginubatan Albay. Aram kong kadakol kan naghahalat na naman dyan. Lalo na ini pong aking ni President Bongbong Marcos, Congressman Sandro Marcos, saka si Senador Francis Tolentino, mabisita ko niya na daw mga tugang. Bicol Connection Report. Boy na mga tugang, primero rangkada kan sa ito yung mga impormasyon report sa lado lokal, si Karondang Tiglenda Capalos Biares. Tiglenda, good morning. Good morning sa inyo, JD Sirigman sa mga nagantabay sa tuya. Diyan sa Banuan Kanbula, padagos sa investigasyon na pinagkukondusir kan mga otoridad. And connection kay Tubagan na nai-report kasi na pagkakadan kan sarong na persona diyan sa Banuan Kanbula. Kung sa inyo na si Jess, kasi baga JB sa Maharlika Highway, Barangay Laniga, Buna, Camarines Sur. Ining persona, ang biktima, pinagnaranan na si Leoncio Cumia Jr.
Leoncio Junior Pilia Ilambunoto, ini residente kan Beach Tambong, Gloria Oriental, Mindoro. Harayon. Yun nakabot Ini dyan po sa ang bula. nasambit ng persona. Oo. Iba man ining nako ang gadan kisa nangyari man diyan sa may Partikan San Vicente Bato. Ay iba man ini. Okay. At sa report na pinagpaliwaskan bula NPS, ini nga ning nasambit ng persona kasudma. Na biktima, mientras na ini pala nagmamaneho kan sarong Silver Toyota Innova na pagsadiri kan NGCP, ini tabi JB, buminudal ini sa poste. Sa poste, kan sarong barbed wire fence sa opposite direction. And ini nga report dyan sa Hibatura kan PNP, dyan po sa Bula, pinagsasabi na self-vehicular accident nasabit na pong pangyayari. Alagad, duman sa mga nag-responde na miyembros kan nasabit ng Hibatura dyan sa Bula, kan madiskubre ninda ito pong biktima, ini apera sa buminudal, duman nga ni sa poste, ini igwa pa rin igwa nin tama nin balakan badil sa parte kan sa iyang daghan. Sinigwang kan suspected slag kan dai madeterminaran na kalibre kan badil nahiling sa atubangan na tukawan kan nasambit na pong vehikulo na daradara kay ni pong biktima. Kaya pinagdara ko ta ini kan mga otoridad orog na po kan RH Bula nag-responde man baga makaskas ang mga taga MDR RMO ang mga personnel kayan pinagdara ini para po sa medical assistance or treatment alagad pinagdeklara na dead on arrival. Nagpapadagos ang investigasyon kan Bula NPS dapit sa nasabit ng insidente nag-request nga ni Sinda Kansoko para po sa crime scene investigation. Pirang edad nga ni kay ni tabi karon lang Ate Glenn. Kama din? Pirang edad nga ni kay ning biktimang ini? Aber daw minsan kaya dahil pinagkakag ang edad. Oo. Ining biktima na Oriental Mindoro. Kuyan pa na ini date of birth 1975. So, may edad na ining personang ini. Gustong sabihin mga nasa 40 plus na yan ano? Pwedeng arog kayan. Dahil pa man masyadong may edad, dahil pa man kurang ang nasabit na pong biktima. Pero may mga naghahapot na ini, sa syempre ang hihikulo ang lunada na sa iyang ginamit na buminudal duman sa poste. Pagsasadiri ka ng NGCP, itibad na kuyan, ini empleyado ka ng NGCP. Alagad wala pa rin confirmation ang NGCP dapat po sa bagay na yan. Pero naturalmente, ang nabihikulo na daan niya, NGCP, dakula ang posibilidad na siyempre may connection siya duman sa nasambit ng kuyan, opisina o kaya ahensya. Dahil daw yan Kung pa ganyan akong nasasabatan, ang bihikulo na yan sabi, karandang JG. O baka talaga ini empleyado kan NGCP o kaya baka dyan nag-i-star sa Banuan kan Bula. Pwede harap ka yan, kaya nagpapadago sa ng otoridad sa pag-imbestiga. Maraman niya patibat makontak o mag-reply sa tuya ang Bula NPS and correction kanipong pangyayaring ini. Buminudal, duman sa poste, alagad kan sa inda pong siya sa aton itong biktima, igwanin tama ni na bala kan badil. Igwanin na slag kan dahi mga determinaran na kalibre kan badil sa ino pa na parte kan nasagot na pong vehikulo. So, siguro kung dahi man yan, mayo yan yung tama, dahi man siguro yan makakabudal duman sa sarungkudal. Kundi talagang may tama na siya, kaya iyon na to, buminudal na duman sa kudal. Iyon, nawaran namin direksyon ang pagpadalagan, kaya buminudal na duman sa poste, duman sa kudal. Kaya ini padagos na ini-investigaran ang Bula NPS at ibang ng Paulenyado, ang sila pong pamayo, at ang ano pong maaraman pa kung ano po ang nabilog na istorya. Kung talagang
ini ang pinagbadil, isay ang suspect, ano ang posibleng motibo, kan nasandit na po nga pangyayari kasudma, yan po sa Banawaan kan Bula, Camarines Sur. Ayan na, Ate Yan Glenda, muna, JB. mga nasa 48 years old na ang biktima. Kung 1975 yan. Ate Ngayon, Glenda. 1975, nakatabig din sa inyo pong press release. Mhm. 1975, pinamundag ang biktima. Marayan ko Kaya yan nga to, maramata Digdi. kung ano ang mga updates ka ni. Okay, sige. Yan muna ang katuyang informasyon ikan sa location para po sa RPN Radyo Ronda Iriga. Yan na diyaris reporting. Bicol Connection Report. Thank you very much kay karundang Ate Glenda Kapalos Biares sarong biktima mga tugang nakabudal duman sarong kudal gamit ang bihikulo kan NGCP. Ako nagtutubod mga tugang na kung mayo man yanin tama ni na bala sa iyang hawak siguro dahil man tumakakabudal. Tamay-tama na, kaya mayo ng direksyon, nawaran na sa iyang sadiri. So, biktima mga tugang, kaya ayan, sarong biktima po nin pambabadil. At akong sabi ko na nga ni, mayong tama nin bala, dahil man siguro yung makakabudal duman sa kudal mga tugang. Duman sa Banwaan kan na bato, kasuod ma, sa Barangay San Vicente, iguaman pong nako harani sa salog. Harani sa salog ta kuyan so lugar na pinangyarihan o nahilingan kan na biktima mga tugang may mga water lily diyan po sa may parte kang San Vicente Bato Camarines Sur. San Vicente sa sentro yan before na maglog kan sentro kang Bato kung hali ka digdi sa may Nabwa harani na sa sentro mga tugang kaya saro pa yan sa mga dapat na tawanin atensyon ko niyan kan mga miyembros kan na PNP dyan po sa Banwaan kan Bato na imbestigaran kung ano man ang nangyari duman sa nako ang gadan dyan sa may San Vicente Bato Camarines Sur. Oras na ko niyan 20 minutes sa po mga tugang makalipas sa 9 o'clock ni na pagkaaga. Adig di po sa laog ka na sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection digdi sa RPN DCKI. Musta po kami live na nahihiling mga tugang sa muyang social media. Araw ka na Facebook Live, Twitter asin man YouTube channel. Pwede ka mong mag-likes, mag-share, i-follow po nindo asin i-subscribe sa muyang YouTube channel. Pakisearch lang kan RPN DCKI Iriga. And siyempre, makusugman asin malinaw kaming nantabayanan sa Transistor Radio 1332 anong ko yan anong 13 1332 mga tugang sapitan kan sa indo mga radyo. Ayan kaya kami po worldwide bako sa nang digdi sa Rinconada sa Camarines Sur sa Pilipinas buong mundo nahihiling nadadangog po ang RPN DCKI. Say po masabing day kami nadadangog sa buong mundo na nga kamu man daw. And pwede man po kabong mag i-likes man po nindo i-subscribe sa muyang official website kan RPN DCKI. Yaon man po dyan ang mga bareta, mga informasyon digdi sa Rinconada area sa Bicol region asin sa buong Pilipinas. rpnradio.com. Ayan ang sa mo yung official website kan RPN. Kasud may pinag-send kitang bareta mga alas 2 ni na pagkahapon dahil ko pa nahilingan yan. Ay, nako talaga. Sige. Musta po gabos sa mga nag-aantabay ko niyan. Digdi sa tuyang programa mga tugang. Kamusta dyan sa Banwaan kan na Bula Camarines Sur? Happy viewing Thank you very much sa padagos po nito pagantabay digdi sa tuyang programa ko niyan. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Padagos niya ito mga tugang sabi ko na nga dyan sa may parte kang ko yan sa Mauraro
sa Ginubatan Albay, may bisita ngunyan daw si Senador Francis Tolentino, asin si Congressman Sandro Zamora mga tugang. Dahil lang kami nagbabayanin pagkagwapo kayo nila. Sandro Marcos, Sandro Zamora. Ang Sandro Zamora, yan so artista na versatile na actor ito, mag sa kontrabida, mag sa bida, talagang maurag ito, Sandro Zamora. Ano? Sandro Marcos, yun. Sabi ko na nga dahil lang kami nagbabayakan pagkagwapo kayo lamang lang siya sampulong karigos. Ini po ang pinag-confirmar mga tugang sa RPN News ni Mayor Paul Chino Garcia mga tugang. Kanini po makondisiranin entrevista, ano? Asin pinagpaluwas sa iyang Facebook account na alas 8 nin aga, siguro sa mga oras na niyaw na po si Sandro Marcos, ano? Si Congressman Sandro Marcos mga tugang. Akinikan presidente. Tagaro ini na po ang protege kan mga Marcos na pwedeng magsunod na presidente, senador, kan nasyon kan Pilipinas. Maurag no. Aki pa. May pinagmanahan talaga. Duman sa iyang lolo na maurag. Ano. Mga alas 9 nin agaman, sunudan sa napalansinda ay na nagsarabayan. No? Alas 9 nin pagkaaga, maabot man si Senador Francis Tolentino. Tayo ni po mga tugang, dakulan pagtubod ni Garcia, kan alkalde dyan sa Ginubatan, na may daradara ining tabang sa nasabi ng naglalangkaw na mga evacuees dyan sa nasabi ng lugar mga tugang. And, siyempre, siguro, igwang mga dapat na pagurulayan, dapit sa mga proyekto, anong mga hahagadon kan mga taga dyan sa Banwaan kan Ginubatan, tangani sa ng mapakarhay, mas mag-uswag an sa indang Banwaan mga tugang. Pero an na pinaka-priority ligdi, iyo po nabisitahon sa mga evacuees, ano, dyan po sa Mauraro. Yan, Mauraro Evacuation Center, dyan po sa Ginubatan Albay. Sige. Alas 9:26 na mga tugang oras, mabuelta ang programa pagkatapos kan mga pagiramdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for every
day. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Dadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Dekalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakadakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking botika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Aram daw nindo kung no importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alas 9:33 na mga tugang na oras. Balik kita digdi sa programa. Oy, sayan nauuyang pag igwang mabakal sa imong tindahan na anitatao gabos barya. Bago mo tawanin na no kana product na binabakal, palaton mo muna na bilangon tabaka kulangan na sa iyang tinaong barya. Lalo na kung kantidad 100 pesos tapos ang barya ko yan mamiso. Ay delikado po yan. Pero day dapat na dainin do akoon. Sabi ng barya mga tugang na binabakal sa indo mga tindahan. Inipuan sa ro sa mga patanid ko niyan. Patanid ko niyan mga tugang kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Bako sa nadigdi sa syudad kan Naga. Kundi sa interong Ronana kan Pilipinas. Kundi digdi sa tuya sa ining Bangko Sentral kan Pilipinas digdi sa Naga. Igwaman po sindanin mga pagirumdum. Igwasin danin mga patanid na dawangan ni dipisilo na bilangon mga tugang. Pwede man pala na magsayuma ang tindahan kung ang kantidad sobra na sa 2,000 ang babakalon, pero mga 20, mga 10, 5, igwa po yan in limitasyon mga tugang sabi kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Kita po naka-experience na kayan. Kan kita yaon pa duman sa Manila, may nagbayad sa tollway na ibinayad barya. Express lane pa naman, nakabugtak sa plastic. O kan bilangon, kinulang mga tugang kaya kita puso nag-abono. Ngunyan, kamo po sa mga tindahan, dipisil talagang bilangon kung kaya pwedeng magsayuman mga tindahan na mag-akunin mga baryang ibabayad sa inda. Alagad kamo po pinag-iinganyar kan Bangko Sentral kan Pilipinas na ako unini. Alagad may pinagtalaan man na limit sana. May pinagtalaan na limit kung pira sana so dapat na ibayad sa paagi po kan mga baryang iyan mga tugang. May mga denominasyon, arog kan piso, 5, 10 pesos, sagkod sa napalan yan sa 2,000, ana pwedeng akoon. Kaya, dangugon po nindo ini mga negosyante, Pero ano ba kayang tindahan mga tugang, nangangaiposindanin mga barya, Kundi, sabi ko na nga ay paano kung nakapila sa cashier sa sarong mall dyan sa Baaw, may pinagsusundan ako na may pinagbakal, 2 kariton 2 kariton mga tugang. So paano sa 2 kariton bukong so kariton na kayan, so anong
stroller na inaapod. Oy, pano? Aram mo kung ano so ibinayad. Ha? Pambihira mga barya. Kaya kita medyo na abala. Ay, nako talaga. Kadakol pa kitang mga pwedeng pag-irestorya na makakapurot ka mo mga tugang makakapurot ka mo nin impormasyon. Ano? Alat ka muna, tamay nagluwas pa man. Ano? May pigalat kaya kami, tamapunaan meeting sa mga pag-iribata. Ano? Kung nagantabay ka mo, please come immediately. Si Kuyan, si Engineer Chaboy na obra, preparado na sa isnakan. Nagmanda na pati, oh. Pirang pato sininin tinapay. Tulo. Mga asing kwenta karon. Oy, sa mga pag-iribata, may Kuyan, may meeting kita ngunyan. Kaya sa mga listeners ko kung mawara po ako, tinanggal na ako digdi sa announcers mo sa may meeting. Kadagos na taday pa man, ano? So mga denominasyon kan piso, 5 asin 10 peso, sagod sa ng 2,000. Minimum kaya na pwedeng akoon. Itong mga 5, 25, asin 50 centavos dapat 200 pesos sana. Kung ang mga banknote man o kaya kwartang papel, wara nin na pinagtalaan na limitasyon mga tugang. Siyempre, walang pinagtalaan na limitasyon yan. Kaya dapat sa mga tindahan, preparado kamo sa mga baryat. Ako nigwapo nin magbakal man na kwartang papel ay dapat sigurado man po kamo. Igwa tulos ka mong panukli. Ano? Dipisil po ang mga personang may natipo na coins, barya, magin mga cash na luma, maati, kupas, may gisi, pwede ining darahon sa piso karaban kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Uy, pwedeng ko yan sa mga banknote na halis sa ibang nasyon, pwede yan i-rebay, sayang eh. Dahil ko nagagamit, may nagpamana man sa kuyanin mga banknote. From Saudi Arabia, may Korea, may nagpamana sa kaso. Ang problema, dahil ko man mairibay. Gusto ko man ko tanang iribay sarong digdi sa iriga. So, pinagbibilangan ba ganin pinagriribay nin mga dollar? Kundi ka naputon ko, ba naman akong baba. Kaya yan mga tugang iribay po yan nindo sa BSP South Luzon Regional Office. Sa inyan. Piso karaban madurar sagkod ng Biyernes. Ambot lang pala sa aga, no? Bilang parte kan Multi-Sectoral Information Caravan kan BSP South Luzon Regional Office. Ma-music muna kami. Igwa kaming meeting ngunyan na pagkaaga, kaya day ko po muna matataposan sa kuyang programa. Sa mga nag-aantabay, pasensya na, pero gusto ko munang bation, tabi, karundang Engineer Cha, si Leia Bergada Sur, si Cheng Si, si Rosco Studio Barandon. Yan. Salamat sa padagos po nindong pagantabay digdi sa laogan na sa tuyang programa. Ako po, kuyan muna, ma-exit muna ako. And before na mag-exit ako, pero may mga commercial po kami mga tugang. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that bomb, bangong kumaka-bloom. Charm that bomb, gamitin may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm that bomb, bangong kumaka-bloom. Charm that bomb, gamitin may bangon ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M Luwilier na. Lahat sigurado. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UMS, and general academic strength. They also offer
Technical, Vocational and Livelihood, Information and Communications Technology, ICT, with specialization in Computer System Servicing, Home Economics, with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, Arts and Design, with specializations in Performing Arts, Music and Dance, Visual Arts, and Media Arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron ding Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be Mathesians. Be champions.